Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, hanesan ita hotu hatene katak daudaun ne'e nasaun membru ASEAN hamutuk 10 hasai ona desizaun sei simu Timor-Leste ofisialmente sai nu'udar membru ASEAN iha fulan Outubru tinan 2025. Ho desizaun husi nasaun membru ASEAN sira-ne'e, tuirmai, Prezidente Repúblika José Ramos Horta sei fó ninia komentáriu, no mós fó ninia rekomendasaun ba governu atu kria kondisaun ka halo preparasaun di'ak liután, nune'e bainhira Timor-Leste adere ba organizasaun ASEAN ne'e, bele kompete ho nasaun sira seluk. Tuirmai ita akompaña deklarasaun Prezidente Repúblika nian. Kona-ba asesu ba adezaun ba ASEAN, xefes de Estadu ASEAN deside tiha ona unanimidade Timor-Leste bele tama iha simeira iha fulan Outubru. Primeiru-Ministru to'o aban ka nune'e, nia bele ko'alia liután fali, nune'e ha'u husik de'it ba Primeiru-Ministru bele ko'alia liután. I ba ha'u mak ne'e, wainhira ha'u simu todan nu'udar prezidente, ha'u hatete klaru, loos, la iha dúvida ba ne'e, objetivu estratéjiku ita-nia adezaun ba ASEAN. Maibé ne'e la'ós de'it prezidente hatete objetivu estratéjiku, Timor-Leste tenke tama ASEAN. Maibé prezidente tenke iha parseiru ida, parseiru ne'e governu, ke depois servisu maka'as para ita konsege tama duni ASEAN. I prosesu ne'e la'ós de'it prezidente hatete tama ASEAN, objetivu estratéjiku ida. Depois tenke halo kontaktus, lobby, la'ós dala ida de'it, la'ós ba vizita de'it, vizita Estadu, hanesan halo ba Estadu membru sira hotu-hotu, menus Tailándia, Tailándia mak to'o agora sei halo, tanba momentu ne'ebá sira muda governu, iha eleisaun, depois iha primeiru-ministru foun ida, depois primeiru-ministru foun ne'e mós haksoit sai, foun, portantu, to'o agora seidauk iha oportunidade para ba vizita, primeiru-ministru mós lae, ministru negósiu estranjeiru, nia nivel, mak sei ba, mas atu prepara vizita Estadu ida, tempu lubuk ida para sira ne'ebé simu prepara, sira presiza. Dala barak ha'u hatete ba rai amigu sira, imi lalika lakon tempu vizita Estadu ha'u bá de'it. Por ezemplu, ha'u simu posse nu'udar prezidente, rai de'it ha'u bá Alemaña. Vizita ofisiál, mas ha'u rasik hatete ba sira. Tanba koñese di'ak prezidente Alemaña, Frank Steinmeier, ha'u hatete, ha'u bá de'it nu'udar amigu, imi lalika fadigadu ho vizita Estadu. Ha'u bá. Mas ke vizita hanesan traballu, sira simu ha'u motorcade, enkontru prezidente, enkontru chanceler, i rai seluk mós nune'e, tanba ne'e, mas rai balun sira hakarak duni vizita Estadu. Hanesan Austrália, Indonézia, rai sira ASEAN, Portugal, Mosambike, Angola, rai sira bá ne'e hotu-hotu vizita Estadu. Maibé la'ós ne'e de'it, depois membrus governu mós bá. Depois ha'u tenke kontinua tau asuntu ne'e iha mídia. Tenke ko'alia mós ho sosiedade sivíl sira-nian, liuliu akadémiku. Maibé ne'e mós de'it la sufisiente. Sira halo desizaun iha Phnom Penh, novembru 2022. Hatete Timor-Leste bele tama in principle, hanesan kondisaun ida tama. Depois, iha maiu 2023, Momentu ne'ebá, sei governu anteriór, ha'u prezidente ona, mas sira iha eleisaun, ne'e? I sira adota roadmap. Depois, fulan Jullu, nonu governu toma pose. I ha'u insiste, governu tenke tau elementu ida ba vise-ministru negósiu estranjeiru ba ASEAN, para fokus ba ida-ne'e. I primeiru-ministru, no primeiru-ministru tenke mós fokus ba ASEAN, labele hanesan, ou ne'e asuntu ida hanesan seluk-seluk. I entaun, governu servisu di'ak, i primeiru-ministru nia lideransa i governu, hamutuk ho prezidénsia, maka to'o ezekusaun be roadmap ne'e, kritériu hitu, sira rasik hatete, kritériu neen kumpre, sétimu kritériu, ongoing. Ongoing signifika, ó labele hatete, prontu, Timor-Leste kumpre ona kritériu hotu-hotu ba infraestrutura, ba ekonomia, buat ne'e la'o daudaun. Ha'u bele iha ona aeroportu rua ka tolu, ou estrada hira, mas prosesu ne'e kuaze ke bele hatete ongoing, nunka bele remata, ou tenke adia tan, adia tan. Entaun, importante mós relasaun konfiansa ne'ebé lideransa nonu governu, Maun Boot Xanana, ho Prezidente da Repúblika, dezenvolve ho líder sira, opiniaun públika. I, portantu, maibé, hanesan hatete, Primeiru-Ministru sei to'o mai, maka esplika didi'ak liután, Vise-Ministru bele esplika didi'ak liután. I ha'u iha ne'e, ha'u fó parabéns ba Primeiru-Ministru, tanba nia kaer prosesu adezaun ne'e ho laran. I ha'u fiar, tinan rua tolu ba oin ne'e, ke sei falta de'it ba nonu governu, aselera ekonomia, fasilita investimentus, hatún hamate burokrasia oioin, hatún hamate tiha institutu públiku lubuk ida ke la halo buat ida, por ezemplu, ida naran SERVE. SERVE ne'e mak la vale buat ida, devia hamate tiha, halo ida de'it hanesan be Trade Invest. Tenke fó podér ba Trade Invest. Trade Invest la iha podér ruma. Halo de'it maka fórum, fórum, fórum. Mas depois, kuandu investidór sira hakarak rejista kompañia, hakarak halo investimentu, hakarak lisensa, demora la hatene loos. Problema sira-ne'e ha'u lida kuaze loroloron, ema kontaktu ha'u. I buat ne'ebé interese Timor nian. Tantu ne'e tenke adia i urjente. Portantu, adezaun ba ASEAN konfirmadu, desizaun Simeira Xefe de Estadu. I ne'e la'ós be ho independénsia de'it, mas mehi ida-ne'e. Juñu 74, ita-boot sira seidauk moris. Ha'u bá Jakarta, juñu 74. Ko'alia ho Pak Malik, Adam Malik, uluk ministru estranjeirus. Ami ko'alia, ko'alia, nia hatete, tanba momentu ne'ebá, nia apoia Timor independénsia. Ita-boot sira bele haree karta be nia haruka ba ha'u, karta ne'e 17 de junho 74. Haruka lai, nia entrega ba ha'u karta. Iha galeria, iha ne'ebá, karta ne'e iha ne'ebá. I momentu ne'e, nia ko'alia kedas independénsia, mai depois bele haruka imi-nia joven sira, ema mai training iha Deplu iha Indonézia. I prepara an ba tama ASEAN. Entaun ko'alia, 74. Tinan 50 karik nia kotu ba. Depois, independénsia liu tiha 2002, ha'u komesa ko'alia kedas kona-ba aviaun. Ha'u dehan, tinan 5 nia laran, prontu atu tama. Tinan 5 nia laran, la to'o tinan 5, krize boot be 2006 nian. 2011, Prezidente Susilo Bambang Yudhoyono mak prezidente ASEAN. Dia sira enkontru iha Bali, ha'u liu ba Jakarta. Ba Jakarta, la'ós vizita ofisiál. Prezidente Susilo iha Bali tiha ona. Nia hatene ke ha'u ba Jakarta vizita privadu. Maibé iha ne'ebá, ha'u-nia kolega di'ak, Christine Hakim, ha'u kombina tiha ho nia. Nia organiza enkontru ida, mídia hotu-hotu Indonézia nian, artista sinema, múzika hotu-hotu, iha nia uma, para rona ha'u ko'alia. Loron ne'ebé ASEAN hahú simeira iha Bali, Timor nakonu loos iha mídia tomak Indonézia nian. Apoiu, ezije Timor tama ASEAN. Iha ne'ebá mak Susilo Bambang Yudhoyono primeira vez ko'alia maka'as Timor tama ASEAN, 2011. Portantu, nia ema ida ke apoia dezde uluk kedas. Portantu, ne'e para hatete de'it relasaun Indonézia, xave ba ita-nia integrasaun rejionál. I líder sira hotu-hotu, ita agradese. Mak ne'e ida vantajen diplomátiku, polítiku, ne'e, em que Timor-Leste halo parte organizasaun rejionál ida, i organizasaun rejionál ida-ne'e, ASEAN ne'e, importante tebetebes. 700 milhões de pessoas, kuaze, la to'o, mas kuaze 700 milhões. Ekonomia ASEAN sira-nian kuaze hotu-hotu forte. I kuandu ita tama organizasaun rejionál hanesan ASEAN, mezmu ke ita ladún halo buat barak, ita hetan benefísiu. Tanba sá, ekonomia ne'e siénsia ida, arte ida, em que mezmu ke ó la'ós hanesan ema jéniu boot ida, kuandu ó halo parte organizasaun ida em que ekonomia laran ne'e dinámiku, benefísiu sei to'o, to'o. Benefísiu barak loos. Por ezemplu, sei aumenta vizitantes oioin mai Timor-Leste. Tinan rua tolu mai ne'e, vizitante lubuk ida mai ona. Klaru, ita-boot sira rona karik partidu polítiku balun, sira hatete, oh, la, buat ida la la'o, buat ida la la'o. Sesta bázika maka di'ak liu de'it, buat ne'e. I sesta bázika maka aumenta ekonomia. Maibé, tinan rua tolu mai ne'e, kada tinan mais ou menus turista mai Timor ne'e 80 to'o 100 mil ona. Otél kuaze sempre nakonu. I ne'e ita la halo be kampaña boot iha liur, ne'e. Kuandu ita temi halo kampaña iha liur ne'e, kuandu governu halo marketing, estratéjia de marketing, em que ó selu spot, 30 segundos, 1 minuto, iha CNN, Al Jazeera, televizaun sira-ne'e, ne'e, Visit Timor-Leste, ne'e sira halo, Visit Malaysia here, Visit Indonesia. Ita ne'e ida-ne'e halo. Ha'u halo de'it maka palestra, konferénsia, ne'e, mas ne'e la sufisiente. I maibé vizita liurai boot sira mai ne'e, por ezemplu, ne'e liurai Brunei mai ne'e. Ne'e publisidade maka'as ba Timor-Leste. Agora, ema Brunei hotu-hotu koñese Timor-Leste. I la'ós, problema ke ne'e uluk, Antes, kuandu ema sira Brunei, iha Singapura, ne'ebé sira rona ba Timor-Leste, sira sempre ta'uk. Hanesan ui, krime barak, ema asaltu ó, ema na'ok, problema oioin. Ne'e perception ne'e. I kuandu ha'u bá ko'alia, dala hira loos konferénsia oioin, Timor-Leste is one of the most peaceful countries in the world. País ke pasífiku loos, ami nein krime organizadu iha, droga la iha, et cetera, et cetera. Entaun, sira komesa rona, entaun mai husi prezidente, mai husi Prémiu Nobel da Paz, i komesa rona, komesa muda. Depois sira komesa mai koko. Depois sira haree tan, liurai Brunei mai, eis-primeiru-ministru Hun Sen mai, ho kanál televizaun 11 kedas. Sira hotu-hotu halo live coverage iha nia vizita ne'e. Boot liu Amu Papa nia vizita. I ha'u ko'alia ho Amu Papa loos foin kuandu nia mai mak ko'alia, ha'u bá Roma iha outubru 2020. 2000, não, outubru 2021, primeira vez ha'u hasoru Amu Papa. Tanba ha'u sai membru júri internasionál ida. Júri ne'ebé deside kona-ba prémiu internasionál naran Human Fraternity ne'e. I ne'e, tinan-tinan ami tenke bá Roma, hasoru Amu Papa, ko'alia kona-ba prémiu ne'e. Momentu ne'ebá ko'alia, mesak-mesak ho nia ko'alia tiha ona kona-ba nia vizita. Mas buat sira-ne'e segredu, i ita-boot sei lembra karik, primeira vez ha'u bá ne'e, ha'u seidauk prezidente, ha'u lori kafé ba Amu Papa. I baibain ne'e, ó labele tama bá hasoru Amu Papa, lalin fali kafé Timor tama ba Palásiu Papa. Ha'u entrega be saku boot ida ba protokolu Vatikanu nian. Depois, ha'u kontente, hakfodak uitoan, kuandu ha'u tuur iha kadeira, protokolu Vatikanu nian lori be saku ne'e, tau iha nia sorin. Tanba sira komprende. Entaun, enkontru liu tiha, ha'u hatete ba Amu Papa, Amu Papa, ita-boot ema Arjentina. Entaun, ha'u fiar ita hemu kafé loroloron. Nia hatete, sin, ha'u hemu kafé loroloron. Entaun, Santu Padre, favór, hemu de'it kafé Timor nian. Labele hemu kafé seluk. Ha'u hatete labele hemu be Brazíl nian, labele hemu Kolómbia nian, ami-nian di'ak liu. Depois nia rasik husu, i kafé Costa Rica? Ne'e ha'u la temi, nia mak temi. Tanba kafé Costa Rica famozu. Ha'u hatete Amu Papa labele hemu kafé Costa Rica nian, la di'ak. Hemu maka ami-nian. I depois ha'u hatete ba nia, Amu, iha Timor, povu hatene karik Amu Papa hemu de'it mak kafé Timor nian, sira hotu-hotu kontente. Depois, ha'u husu ba nia, Amu, ha'u bele hatete sai iha Timor ke Amu Papa hemu de'it kafé Timor? Sin, bele. Nia mós halimar. Entaun ha'u hatete ba nia iha espanhol, pero, su santidade, usted sabe que isto é uma grande mentira. Ita-boot hatene ne'e bosok boot ida. Nia, maibé bosok ne'e di'ak nian. Amu Papa mak hatete. I, portantu, ne'e hanesan halo parte ha'u-nia obrigasaun buka oinsá atu marketing kafé Timor nian, marketing Timor-Leste. Buat sira-ne'e lori tinan naruk para halo la'ós be halo oin. I tenke korresponde ba realidade ida. Realidade ke iha rai-laran iha dame, la iha konflitu, la iha gerra, la iha problema étniku, relijiozu, buat sira-ne'e. I buat ne'ebé líder sira ASEAN espera liu, i ne'e ha'u sempre hatete, tanba ema husu, Timor bele kontribuisaun saida ba ASEAN? Ha'u dehan kontribuisaun di'ak liu ba ASEAN, ita mantein dame iha rai-laran. Labele sai fali konflitu ida ba sira. Ne'e maka ha'u espera, ho maun-boot Xanana nia lideransa, ho maun-boot sira partidu seluk, maun-boot avó Mari Alkatiri, avó Lú-Olo, Taur Matan Ruak, apá Naimori, Partidu sira-ne'e hotu-hotu servisu hamutuk. Ita bele diskorda malu, hakilar iha parlamentu ne'e la iha problema. Maibé buat ida mak sagradu. La iha violénsia tan iha rai ne'e. Ne'e ema sei kontente. Importante tebetebes, ha'u hatete ne'e dala hira ba sira hotu. Ba maun boot Primeiru-Ministru, ba Vise-Primeiru-Ministru sira, buka simplifika prosesus ne'ebé atu dada investimentu iha rai-laran. Buat ne'ebé simples loos, fasil loos, bu tama sira iha be ministériu balun, komplika buat hotu-hotu. Atu halo de'it karta oan ida, karta oan ida ba rai ida, kona-ba tarifas. Por ezemplu, ne'e, Timor-Leste iha estatutu LDC, ne'e, Least Developed Country. Ita iha estatutu ida-ne'e. Maibé buat ne'e la'ós automátiku. Ó tenke halo karta ida para rai ne'e konfirma i halo despaxu ka halo sira-nia regulamentu, sira-nia lei, ba sira-nia alfándega, sira-nia custom, buat sira-ne'e hotu, produtus ne'ebé mai husi Timor tama à vontade. Atu halo de'it karta oan ida ne'e, ha'u lakohi temi ministru ne'e nia naran. Mas fulan neen ona. I karta ida be ó halo ke agora ne'e. Para prosesu ne'e bele la'o iha ne'ebá. Para ema husi Timor hakarak fa'an, por ezemplu, kadiuk. Tanba balun hakiak ona kadiuk iha Tibar ne'ebá ne'e. Kadiuk balun esporta daudaun ona ba Singapura. Tanba Singapura 100% livre. La presiza burokrasia ruma. Mas ba rai seluk, hanesan Xina, sira rigorozu ba kontrolu. Entaun tenke halo be karta ida para sira. La, buat simples ne'e atu esporta de'it kadiuk ruma. Ministériu ne'e la book an. To'o agora, fulan neen ona. Maluk sira, hanesan durante ne'e ita akompaña katak Timor-Leste halo ona esforsu maka'as atu adere ba organizasaun ASEAN ne'e, hahú kedas mandatu sira governu anteriór nian. To'o oras ne'e halo ona esforsu lubuk ida hodi preenxe roadmap ne'ebé ASEAN fó ba Timor-Leste. Pilár importante lubuk ida ne'ebé maka Timor-Leste halo ona preparasaun hodi preenxe kritéria ka pilár hirak ne'e maka pilár polítika seguransa, pilár ekonomia, sosiu no ekonomia no pilár sosiál. Tanba ne'e maluk sira, ho ita espera katak ho preparasaun Timor-Leste nian iha pilár sira-ne'e hotu, sei lori Timor-Leste ne'ebé ofisialmente sei sai membru ASEAN ne'ebé sei monu iha simeira ASEAN ne'ebé sei hala'o iha Kuala Lumpur, Malázia, iha fulan Outubru tinan 2025. Maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian hato'o loron di'ak i adeus.